game for tonight. Nakita ko ng trending TikTok na Blackie lang naka-oversize ng t-shirt lang. Pati nga muna girl mo. Sumasok si Ghost. First game, PNP Saravia versus Hashtag. What is Dawson's score? Bang. Shout out sa ating mga viewers dira. Ay, pagkali ka bakal gumahab. Hindi po, tanga ba na isang kurintim. This is a smell. Ang galong, siso. Yes, ang galong. Iya, ano? Ano na score? Nice mo. Ano score? Nice mo. Ten, 9, 8. Steal for Hashtag. Right. Rebound. Nice pass. Short. And the rebound for Uy, di po. Thank you, Giba. Salamat, Gid. Kape Machete. Sa kamay. Salamat, Gid. Okay pa man. Okay pa man, man. Seven minutes. Ang galong. Shout out sa kanan natin yung viewers. Madamo kanya salamat. Kape Machete sa pagdulong kape no po. Thank you, Ged. Kape Machete. Super love. Butang ako kape Machete. Siguro sa akin picture. Okay. Sorry na, ang galong. Ambot na lamang. Shout out, man. Happy birthday, Janice Delis. Madam, happy birthday to you. Happy birthday, Madam Janice. Ang mga one of the admins sang Negros Mio exclusive. Silay chapter. Madam, magiging salamat. Happy birthday to you. Thank you for watching. Madam, do gagalom. Ambot na lamang. Ginakulbaan ko. I score 8-10 for Hashtag. Thank you so much, Kape Machete, sa pakape. Madam, huwag niyo salamat. 9-10 I score. 5 minutes, 53. 9-10 for Hashtag. Reminder sa mga teams kung mag-time out, kadto sa table, ha? Again, reminder sa mga teams kung mag-time out, kadto sa table.
Ball for hashtag up. Traveling ko, ha? Nang over. Ano tawag na sis? Over na. Oh, out of bounds. 14. Super love sa Kape Machete ba? Nadulong ba? 10, 9. Salamat gid Kape Machete sa pagpalangga sa akon. Sa akon lang. Gana. Ano isyo do? Hindi pwede. Siya na po yan. Hindi na pwede. Manoy sa mo. 5 minutes. 3 points. Basket 3 points. 13-11 for hashtag. Sana all may kapalangga. Oh yes, bala. At least sa kapihan na lang ang kapalangga sa ito. Uy! Basket! Wallace 13 na ang score. Di ikaw lang niya. Daan si Manong Keisha. Bay, ida sa. Dako naman na sa si Batang Gomez. Wala ko yan. Basket counted. Foul number 29. Lista na to sa isa ko bala. Bonus. Lista na to ko bala. Hindi naman. Yung galing, yung meron daw. Wala ko na. Ayaw mo lang kami ang bangon ako. Lista. Lista na sa isa ko bala. Ako bala sa isa. Dua straw pa. Gag. Dua straw para cool. Habno. Malabay naman na kurong galong ano. Basket! 3 points! Wallace. This is ice and score. Hello everyone. Have a nice day, Madam. Happy watching from Doha, Qatar. God bless us all. Wow, all the way from Doha, Qatar. Ali kay Jonah Talavera Villanueva. Dama na itong imo nga ano namag. Thank you again sa pag-support sa page. Tres again! 3 points. 19-18. Ang atong score, malabay naman ang kurong galong, ano? 14. 10, 9, 8, Oh! Rebound for 7 us. minutes. 19-18 ang score. Whoop! Whoop! And basket. There's a foul. Foul number 6. 21-18. Nahan kinakot mo na ron. Pulis sa blakon para ilabla. Yes, huh? Basket! Labay naman ang gurong galong. Pagtsaga naman. Tanaol mo, pagtsaga no? Basket again! 2 points. 20, 21. 20-21 ang ating score. Shout out Madan, shout out Maricar Alquiza. Mayroon nga po. Pause pa ko na yung ugada. Sandans ng damper, hindi magulan gani. Malabay lang man siguro 14. Basket! Score 22-23 for hashtag 1 point ang abanse. 14. 2 minutes. Perte si Santelian ay
25-22. Go Sir Lods from Maricar. Alquiza. 3! 26-25. Ay, 3? 3 diba? Dos lang. Wallace and mayong hapon, Christine Joy Iligan. Ready sa banaon mo, madam. Another one, basket. 27-25. Dos lang to gali, abi ko 3. Perde naman na daga dala-dala. Oyab! Images. From Maricar, Alquiza. O pa delete 50 mil. 1 minute. Oh, for PNP, Sarabia and basket. 55. Sarabia! 60. Score! Sabiak! 40. 29 na ice. Na. 35. Go, hashtag! Uy, wala. 30. Oh! 25. 29-25 for PNP Sarabia. And there's a foul. Out. Good PM Lods. Shout out. Madam Teresa Dorimon, thank you so much for 20. purchasing. 20. Pretty ka chumag. 20. Duwagi ka bilog. Thank you so much. Madam, uging nga salamat. Mga 2 weeks lang, ma'am. Salamat kit Madam Teresa Dorimon. Nagbakal duwa ka mag. Ina yang nga suporta sa Hindi. Pretty ka to. 26-29 ang score. 15. Backcourt Baking. violation. 14. Wala ka 14. pakalapaw, sir. Shout out, Lods. Wala kampang sa PNP Sarabia kay Duty. Ahay. Tanaw ka lang tatanay, sir. 10. Shout out kay 9, Hanjay 8, Kusito. 7, 6, 5, Tanaw na tatanay. May live man ta. 3, 2, 1. And then our first quarter, ang score 26-29 in favor of PNP Sarabia. Ang aton first game tonight is PNP Sarabia versus hashtag. Base mautod ang akon nga live ha, ma-block ko kayo tungkol sa aton music, mari-live na ko. Na very sensitive nga daan sa mo kay Facebook. Nag-apon na utod ganyan akong live, wala mo kong ginawa ko na. Sir Han! Tanaw na sir, ari lang mga kami, malive lang kami ha. Manog second quarter. Kabay pa, hindi lang magulan, maglabay lang ang galong, no? Malabay lang man na siguro ha. Manog second quarter na ta. Second quarter. Okay rin. Ano ba? Diba ko sila gani? Welcome back. Welcome back. Manog second quarter. 26-29 ang score. Inot ah. Linya na players. Players, second five, Leog. Sir, 31. sir. Palapit ka mo danay sa table. Palapit ka mo, patalikod lang. Pwede ng berks ha? O 0 ka lang. 20, ano na? 26. Good luck, Ibi Magalona, PNP from Colleen. 10. 37. Untuk Samplo, ano to? 11, nong 11. 11. O Bulacan Stack. Shout out nong Kaloy, katulog ka din sa... Nice, yan. 26-29, paos pa ko na sa muni nga ugada. Basket, wala. Tres tayo. Ball for PNP Sarabia.
26-29 score for PNP Sarabia. Ay! There's a foul. Foul. Paus ba ko wala pa nang pauwa ng paus. Tuduhan ta naman. Sino na mag-cheer? Sino na daw mag-cheer? Wala ka na may kahon, ha? Basket! 3 points. 3 points. 32 na. 32-26. For PNP Sarabia. Ball for Hashtag. Nag-dribble up. Traveling. Ball for PNP Sarabia. 32-26 ang atong score. For PNP Sarabia, John Ramirez and Louis John Duterte tandem. 3. Wala. Up. Wala. Liwat. Rebound. 4. Up. Ano to? O jambol. Pula ka PNP. Jumbo. Ball for PNP. Uy! Naagaw. Nabalik sa PNP. And basket. 26-34 na. Ang score, 26-30. Galok pa, aswang ba? Wala mo nakuhaan, just galok pa, Kita mo. Nice pass, basket. 2 minutos. 36-26 in favor of PNP Sarabia. Timeout for Hashtag. Mga Spider-Man galawan, hashtag. Time out for Hashtag. Malabay lang maniguro ka man. And galo. Why not? Thank you so much, Maricar Arquisa, for watching. Shout out, Kape Machete, sa libre nga kape. Salamat sa pagbalangga. Kung gusto nyo galing magpamasahe, no? May blind massage na di sa Kilid Playground. Very affordable, 50, 60 pesos. Makapamasahe ka na. Ang ila full body, 300. Uy, basket! Basket counted. 28-36. 28-36 score. 29-26. Ball for PNP Sarabia. Number 26, ganda lang kabula. Game pasa. And game pasa sa number 16. 3. Basket! Grabe, oh. 39-29. Nice. Up. And there's a foul. Basket. Foul 0. 31-39. Iligan on the free throw line. Oh, 3-point play. ganun pa palagi lalaran gani. Piyak ang ngambang mo. 7 minutes, 7. 32-39 I score. Basket again. 41-32. For PNP Sarabia. Oh, none. 34-41. 3. Basket. Dos. Dos lang ulit. Dos lang. 34-43. Iligan again. Basket. Niwang lang po na. 36-43. 36-43 ang score. Nagatake. Basket again. 36-45. Grabe. Hindi magpaperdi. Both teams. Resman. Basket.
39-45 ang score. Tres! Wala. Rebound for Hashtag. 39-45. Out of bounds. Tama, kakalabok si Sam. Ako na wala. 5-30. Shout out sa pinakagwapo sa sila sang enemy sila chapter Manong Kaiser. Uy, naagaw pa. Wow. Grabe nga bata. Ano? How to be you po. Sir, na wala kang nakapoy, sir. 39-47. And rebound for PNP Sarabia. Oy! And another steal. Hello, madam. Shout out sa magulang ko nga gwapa-gwapa. Amis-amis kag sexy. 5 minutes. Juby Sario. Juby Sario, shout out. Halin kay Mimi Sario, madam. Ngayon nga po, ang score 41-47 nabansi sa gihapon. Ang PNP Sarabia and time out for PNP Sarabia. Shout out, baby Daniela, halin kay Manake. Yun na yun. Yun na yun. Vladi Orsua lang sa kalap. And ball for PNP Sarabia. Grabe nga bata. Pila naka-quarter, madam? It's our second quarter of the game. 41-47 ang score. Ball for PNP Sarabia. Nagsulod, nag-atake. 5 short and another one. Basket! $41-49. Pa-shout out lang da sa mga makisig na organizer. From Sir Joey Netes. Boss! Friday night. Boss! And fade away. Wala. Rebound. 4. Hashtag. 41-49 score. Wala. Rebound. 4. PNP Sarabia. Hey! And out of bounds. Kaya ano karon galaw ta gid. Mga ayaw may ringnan. Oh, gaway na ko tingog pagkabuas tayo. Uy, nice move by number 16. Grabe, ga-atake, PNP Sarabia. 51-41 ang score. Madam, pa-shoutout sa gwapo na score. Pristel, love sa ni mama niya. Ay, syempre. That's our cutie pie, Isaac, aka Ice. Thanks, Madam Roan. Thank you, Gid, sa pagpahulaw sa imo. Bata na na ito sa mo. Yes. Mayo na dam nga, dire sa dam para hindi sa maligaw ng landas. Maligaw ng landas. Bata. Ang ginakilig-kilig mo sa mong ibi, mugid na. That's one. Oy! Nice block! 42-51 ang score. Uy, iligan na din. Dali! Tres! Ay! 44-51. Oh. There's a foul. 56. Ang ginang-ngirit-ngirit mo sa Dos bantay 4.
Subong, bibig mo gid na dason. 44-51 ang score for PNP Sarabia. Pito ang abase. 3 Bas! May gabi, madam. May gabi, Jonggi. Shout out sa mga taga-Ledes, Mada. Ang referee hindi nyo pagbaisa. Correct. 3 points. Shout out kay Gio Sigaton. Pa-shout out. Danay, Team Palawan, please. We're waiting. Second game, Palawan. Team Palawan versus PNP Silay. Second game. Pero tinga bata, oh! G! Jonggi, Friday night wala yung dada. Lagi mo, ito may yakado ka, duwa ka rin. Gaulat, di ka sa kiser, saan pa beer mo? 47-56. And another steal. Nice pass. And another one, and there's a foul. Basket counted. Basket. Foul number 24. Oh no, 21. 58-47. Nice score. Time out, last time. Order na natin sa Leon ng Bajunggi. Yo, kay Border Subong. Or suwa to dam. Sino to gani? Ang naka-blow labayo. Anong to pinido yan? Marabalaw. Ang bata. Shout out sa Witiwiw da. Grr. May grr pa. Or suwa. 20 ko na Junggi ko no. 20, may masalig mo na ko nga, bot ko duwa. Para sa akong naka-blow siya to. Bakod ba? Foul basket pa? Gani. Isa lang ka review yung gabot ko, duwa blang review. Hindi ko kung sa ilang ngayon dyan. Jonggi, gaulat ni Zay. Inita ka magbit ka ron. Kap. 20. Abansi ang PNP Sarabia. Ang score, 47-58. 11. And basket for hashtag. Siyam na lang. 49-58 on our second quarter. 1 minute. 1 minute remaining. Oy! Steal. Ala, duwa sila. Cute. Cute sila na duwa. Ay. 35. Piso na ka ron. Nalipay. 10. Babakal yan. PNP Sarabia nag-deliver. 35. Nag-atake and basket. Ganun. 30. 60-51 ang score. 25. There's a foul. Foul. Kasi iligan, ano? 16. Bakit yun na siligan? Penalty. 93. Penalty. 51-60 ang score. Tani, next time, ang mga teams na may uniform na, no? Para nga, may namaralang tao, no? Tani, makakomplete uniform na ang tanan nga teams. Ball for PNP Sarabia. 22 seconds remaining on our second quarter. 51-60 ang score. Ay do, salamat gali sa pagtitik gina sa bata ko. Yung kapatid daw, God bless daw. Ay, no problem. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. From Junjun Juneo, kamuto gali. Ang final score for our end of our second quarter, 53-60 in favor of PNP Sarabia. We would like to take this opportunity to give thanks to all our sponsors. Madamo nga salamat, Mayor Judith C. Gallego, Vice Mayor Tom Ledesma, Councilor Noynoy Penuela, Councilor Mike Maravilla,
Councilor Ryan Gamboa, Cap Remy Roldan of Barangay Balarig, Otsoy's Bistro, Chick Boys Grill, The Yard, Pintok Arts, Gaston Tato, madamogid nga salamat, and Punong Garis, thank you so much, kag sa mga pamahaw, and most especially to Team Paolo Chongco Organization, madamogid nga salamat, ma'am and sir, sa aton mga mapinalanggaon nga sponsors. Thank you so much. Third quarter na kita, 60. Sino ano? Isa lang? Siya lang isa? Shout out The Yard, ay gida free bucket, charot lang. Apat. Ikaw na namitik da? Ayan mo na. Kapa para mag-autofocus. Para magkano tayo, maglantawa rin. Delete tayo yung Din sa smoke siguro. 60-53 ang score sponsor na The Yard. Gapili pa sila sang apat kay kulang players. Ang PNP Sarabia, ready na ang hashtag. Oh, ready na sila, gaulat na lang sila. Sige na. Grabe nga pili, ayo? Sige, talikod na yung lima. Ulayog lang. Shout out Aldrin Gomez Navarra, hashtag team from Mark Pyron. Oh, ready na. Ano yung ako? Ara lang ang number, number 21. 21, sige. 21, 31, 29, 16. Pastak. 15. Well, 19. Okay, thank you, 19. Ang puti. 15 ang 15. 15, 16. 15. 15. Oh, 15. Kasi siya yun. Let's go sa naka number 12 sang hashtag Let's Go Tumbale from Mary Rose. Ula ka start. Tumbale. Excited na ko pala sa panya po. Hashtag charot. Lechon, ano lechon? Ball for hashtag. Score 60-53. Wala. Rebound for hashtag. And tres. Out of bounds. Air ball. And ball for PNP Sarabia. Ari ka lang suman kag bakit na. Usus. Tres. Wala. And rebound for PNP na steal. Up. Back. 55-60 ang score. 55-60. Up. Up. Rebound. Basket. 62-65. 62-65 ang score for PNP Sarabia. Tres. Wala. And gimpass sa liwat. Nag-atake. Wala.
Arabol for Asagya po. 3 points. 3 points. 62-58. 62-58 ang score. Apat na lang. 10, 9, 8, 7. Basket. Bago kami naman. I6. Traveling. 63-58 ang score. There's a traveling violation for hashtag. Ipos kayo ba tingin ko sa lip? Nice pass. And still. Chata, sir. 63. Foul. Mga tabi ng sa score dead. Last one. Mati 63 na eh. 63 pa lang, 63 pa lang. Last 2 points. 64-58 ang score. 7 minutes. Oy! Foul. 59. 99. 64-58 ang score for PNP Sarabia sa gihapon. It's our third quarter na. Third quarter of the game na kita. Tipos na gusto. Yung mga bagay na rin. Ang 64-59 for PNP Sarabia. 14. Foul. One. 64-59 ang score. Rebound again for Hashtag and there's a foul. There's a foul. Foul basket. 21. Dali lang. Dali lang wala. 61-64. And score. 14. 3 points. 67-61. Abot, magiging ako mas-shoot. Laot diretso daan. Uy!
5 minutes, 5. 5 minutes remaining on our third quarter. Our score 67-61 for PNP Saravia. Good points. 70-61 on our third quarter. Tres. Ball for PNP Saravia. Dugay-dugay, wala na ako tingog. Oh yeah. Tara, ayaw. Basket again! Good points. I'm out. Let's start. Non-tres na lang. 4-17. 73-61, tatlo ka tres. Yes. I-rewind na, sir. I-replay sa live. Tatlo ka tres, tatlo ka tres. Yes. Then, 4-17. Chumpak sa'yo? Bakla na ka na siya may rice. Chumpak sa'yo? Yes! Yes! Baka rice. Baka rice. Baka rice. Thank you, thank you. Perte Amon MVP ba from Vince G. De La Cruz? Why? Bata rices? Nga pa ito, sir. Kanya, puno. Ano na quarter? Third quarter. 75-65. Wow! Galing. Kwak-kwakin, sir! Kwak-kwakin sa camera, sir! 3 minutes. 65-75 ang score. Oy! Uy, bawal. Uy? Dawas na mo. Kulang na mo. Kulang na mo. Yapit daw. Tres! Ay, niya pa rin ba? Yari ba naman ito ako nang inibol ako. Ito may sabi mo ko sa wait na nisa. 14. Nice assist by Master Orsua. Another three! Another three for PNP Saravia. 78-65 na ang score. Ano ning... Hop! Traveling. 78-65 ang score for PNP Saravia. Ginapo na si Rep Orig ba? From Maricar Alquiza. Uy, apay gapo. Uy, wala. And ball for hashtag. Tres. Ay, tres pula. Oy! Oy! Shout out, idol lang malakas. Shout 10, out. 9, 8,
Ball for hashtag. Sir Mel Salido, mo nang pipigali naman. Paki-shout out for the game ko dyan ay ma'am. And there's a foul. Basket counted. Shout out Sir Mel Salido, ang MVP. Ono Neve. Sam PNP Sarabia, takto. PNP On Sarabia. time out. Shout out for the game ko dyan ay ma'am. For Vince G. De La Cruz. Shout out Sir Vince. Ang score 78-67 in favor of PNP Sarabia. Ga-explicar ba lang? Ben ang abanse. 78-67 ang score. Dali lang yun. Ano next game? Ang next game, PNP Silay versus Palawan Express. PNP Silay versus Palawan. Free throw for hashtag. Go Leopard from Vince G. De La Cruz. Oy, there's a foul. 1 minute. 1 minute remaining on our third quarter. Ay, kasabad ka Facebook. 50. Go ahead, Leopard now from Hanjay. Kusiyitsu. 78-67 on our third quarter. Wala ang pang Super Metro. Though, third game sila pala mo. Third game ang Super Metro. I think. 39. Rantay Leve. 39 seconds on our fourth quarter. Tres basket! 35. Wala nga, nagigyan nga masulod na lang yan mo. Nung kapreso nagsulod. 30. Pero tinga 3 side. 81-67 ang score. Uy! O 20. Ay, kapalakpak. 20. Bayas. Sabi ako ito kapalakpak. 81-67 for PNP Sarabia. 81-57. 15. Pares bagay? Awa. 10. Sabi ko tres. 8. 7. Shout out madama yung gabi from Belram Ramirez. 1. 81-69 ang score. End of our third quarter. 81-69 in favor of PNP Sarabia. Tagunta ni. 81-69 ang atong score. In favor of, bago ka lang sir. Base ano ako sa Ayaw gali na, game to ka man no. Base ano ako sa base. Kahang ka PNP subong baga pa meralay nun. Basta may Wonderwall. Uy na ako dyan. Grabe, kapila sila mag-tres Base niyo. na mami na ang base to man. Sa Sinderberg. Yan yun kamo, anong block kamo? Base to? O base to. Babang dalo. Dalo. Ayaw ka na. May kusina sa likod. Sa aming ilid, may kusina pala sa likod. Jelly ang iyan, ano? Jelly ang iyan, ano? Helmet. Nami kasi, jelly ko na. Nami na Wala ka 50. Kano?
Okay ka mo, previous ang chili. Bakit ah? Hindi naman. Tapos naman, win yung tamo. Hindi ka joy. Fourth quarter. Fourth quarter, 81-69. Fourth quarter na kita. Rebound, 4 up. Hoy! Tumba si Santelian. Uy! Isa pa. There's a foul. 81-69 sa gihapon na score. 81-69, fourth quarter na kita. Ang next game, PNP Silay versus Palawan Express. Basket, 71-81. Nice pass. May ila passing ba? 73-81. Galaot, galaot. Galaot ang hashtag. Wali nila. 81-73. Wala pa sa gihapon ka score ang PNP Sarabia sa atong fourth quarter. Sakit ka naman kagat pa. Uy, nice pass! Pero taste ng Tiliano. 81-75. Anong na lang? There's a foul for number 16. Laot pa na mo. 81-75 ang score. Iligan on the free throw line. 5 na lang. Sige, takot na marunong. Sorry. Sige na lang. Hindi na ka natin bilang mga bigaya. Baka. Apat na lang. 77-81. There's a foul. Number 11. Mayo lang. Kaya naglabay lang ang ano kagina ba ang gano'n? Foul basket. Number 15. Siya na yung repeat. May So ano man? matudok lang. Din mo lang. Parojik lang. Basket, 3-point play. 84-77. 84-77.
8 minutes. 86-77. Ya, Out. patas ni. Umiyak muna sa court, no? Yaw, nabunggo, nagpumura siya ng niliit. Aras, ito na. Ito lang nagsabda na, agad. Bunggo, ismi. 86-77. Iligan again on the free throw line. Basket. Ayun, buta rin naman natin. $76-79. Oh, binibata kung tama mo, no? Nice pass. Dali lang kayang ang ringan. 88-79. Good job, Rep. Rep, good job, Rep. Good job, Rep. Barber ka best out. Out. Jasper. Di matabo. So 81-88 ang score. Pito. Time, Rep, time. There's a foul. 6:45 remaining. 6 minutes 45 remaining on our fourth quarter. Oh, wala. 87-81, number 29 on the free throw line. Basket. 88-81. 88-81. $89 daw, $89. Hindi isa lang. $89 yun eh. $89. Isa lang man ka basket. Kani, $89. 80, ito ang score, oh. 87 man na din ha. 81-87 mo. Ha? Gambal na din 87, 81. Sabi. Hey! Time out, basta. Time out for Rasta. High school day. 81. 6 minutes, 9 seconds remaining on our fourth quarter. High school day. May buga mo no? Score ko, no? Ang score 88-81, 88-81 for PNP Saravia. Ball for PNP Saravia. 81-88 ang score. 6 minutes remaining on our fourth quarter. Abanse ang PNP Saravia. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ang bago daw si Yagi di Paz. Hindi, yung mga bata.
90-81 ang oy! Lamok is real. Yo, ang turning pa. Medyo dako-dako nga lamok. Penalty. 5 minutes, 27. 5 minutes and 27. Sergi, cash mo. Then, please send Gcash. 90-83 ang score. Basket. 92-83. Sab. Ito kaya, isa na ang buhok. 5 minutes, 5. Stop. Substitution. 92-83 ang score. The clock 12. 12 seconds on the shot clock. Santillan. Nice pass. $92-85. 92-85. 14. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Up! There's a foul. That's up 14. Wala pa pinatay. 3. Basket. 3 points. 4-20. 95-85 ang score. For PNP Saravia. $95-85, Iligan on the free throw line. Walang mintis sa free throw. 95-86. 95-87. $14. 95-87 ang score. Nice pass. 97-87 nabansi ang PNP Saravia. Iligan nag-deliver basket. 97-89. 97-89 ang atong score for PNP Saravia. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Oh! Sportsmanlike foul. 26. Third personal foul. 97-89. Good ease dance in Obanze ang PNP Saravia. Written foul plan ang start. Plus 1. Chris Tracy. 97-91 ang score for PNP Saravia. 97-91. Precise. As foul. 97-91.
Nice call, ref. Good eve, die from Bonnie. Shout out na dyan, ay B. Nami, di pa relax. Massage sa kilid. Ara katagal eh. Litchi, ara, sa may ano? Sa may blind massage sa kilid. Ano? Sa kilid, playground. 14. Nice pass! Litchi ka pa blind massage. Sana all. Kung gusto nyo magpamasahe, may blind massage sa kilid. Basket. 98-91. 2 minutes and 51 seconds. Basket. 99-91. Basta pasaman, mo lang tanong. On the break. 99-93. 2 minutes and 38 seconds. 99-93 ang score. 99-93. Foul basket. Iligan again on the free throw line. 94. Take out. Into Sarabia. 99-94 ang ating 2 minutes and 38 seconds on our fourth quarter. Time out for PNP Sarabia. Hala ka na, may uniform. Ball for PNP Sarabia. 2 minutes 38 seconds remaining on our fourth quarter. Basket counted. 101-94. 101-94 na. 2 Dos lang tayo. $101. 96. 101-96. 10, 9, last 1 minute and 58 seconds remaining on our fourth quarter. Free throw for PNP Sarabia. 102. 158. 102-96. 103-96. 14. That's offensive foul. 1:45. Offensive foul for number 6 of hashtag. 103-96 ang score. Uy pa, lawag pang time. 14. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 120.
124. Oh! Another steal! Time out, start. 1:15. 1:15. 107.96. Time out for #11 na ang abansi sa PNP Saravia. Ano saan nila PNP Saravia? Ito. $107.96. 1 minute and 15 seconds. 1 minute and 15 seconds remaining on our fourth quarter. Huh? Oh, meron. Oh, another one. 1 minute. 1 minute remaining. Hey! Ay! Liquid Tigers. 109.98. Basket! 44. 10. 40. 38. 38. 101, 109. 45. Oy! Ito na. 50. 59. 111, 101. 25. Tres. Ay pa. 20. 15. End of game. 7. Ah, may ano pa? 10. 9. 8. 7. 111, 103 ang aton final score. Congratulations, PNP Saravia. 111, 103. Our best player of the game. Congratulations, PNP Saravia. Best player of the game. Sir, ang best player, sir. Sino? Wala kitlawag. Sino ganit? Ay, talaga mula. Sino? Sir, best player number? Ano si Rong Chow? 0. Ikaw, sir? Hindi naman. Best player of the game. Ano karawas? Picture lang sa bula din. Bula-bula. Thank you so much everyone for watching. Arayaton, best player. Thank you. Next game, PNP Saravia versus Palawan. Thank you so much. Relive lang ko guys. Thank you.